Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna na Minisitiri ni Bula ni sa rui saulevu na icurucuru ni vuli vuniwai ka vuna na kena sega ni saumi rawa. Vakacagau tiko na nodra veitalanoa na vakailesilesi kei na koronivuli ni vuli vuniwai kei na so na kabani e rawa ni ra tokona vakailavo na kena tomani na nodra vuli na 40 na vuniwai. Ia me yacova mai nikua, sega ni ra vakadeitaka na vuli vuniwai oqo se rawa me ra vakacavara na nodra vuli se sega. Tubu na icurucuru ni vuli mai na 9,000 na dola ki na 15 vakacaca na udolu na dola. Sa na tekivutaki ni mataka na veitalanoa kei na lewenivanua me baleta na kena taqomaki na noda vanua. Tukuna na iliuliu ni komiti e qarava na National Security Strategy, o Esala Teleni, ni oqo sa ikarua ni wasewase ka gadrevi kina me rogoci na domoda na lewenivanua se cava eda nanuma e rawa ni caka me vakavinakataki kina na tataqomaki. Oqo e tiki ni sasaga ni matanitu me baleta na kena tuvai e dua na ituvatuva ni cakacaka me na vakamuri ena kena taqomaki na noda vanua. E sa vakadeitaka na tabacakacaka ni ovisa ni sa tomani tiko na veivaqaqai me baleta na mate nei Holland Sito. E a kunei o Sito ni sa davo matemate toka ena loma ni nona valenivolavola ena Laucala Beach Estate ena itekivu ni yabaki oqo. Tukuna o Ana Naisoro ni gauna oqo sega ni rawa ni vakasavuya na tabacakacaka na veika e vuna na kena tomani na veivaqaqai, me vaka ni na rawa ni vakaseva na vakadidike e qaravi tiko ena gauna oqo. Ki na qito, eratou a laki cabora na nodratou itatau vua na turaga na peresitedi na lewe ni timi ni Fiji Touch ni bera ni ratou biuti Viti ena ilakolako ni valataki vanua ena sotasota ni vuravura ena touch rugby ka vakayacori mai Australia. Ena vakayacori tiko na sotasota oqo ena ika-29 ni siga ni vula oqo ki na ika-3 ni siga ni vula ka tu mai ena Coffs Harbour. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.